Narikkersuisoqatiin issimut ismaqatigi sutmaannaatuuttoq siimut siulittaasortaavani ti Erik Jensennimit allanngortinneqassappat narikkersuisoqataasut demokraatit nunattaloqqitornai isumaqatiininniaqqaarusullutik oqaatigaat soonum oqaloqataanissatsin ismaqatiinniarnernutaan piaqersimagu pissanganarpoq soonum siumu siulittaasortaainnarnan kisian siulersuisuunertaarpunutaani Yulip kammata da allartinnerani qanoro qaallartippoq isiginnaarluarisim. Siimut siulittaasua allanngorpoq taannalu naalikkersuisooqatigiinnik allanngortittisinnaaroq. Naalikkersuisooqataasullu demokraatit nunattaloqitornai naalikkersuisooqatigiinnissimut isumaqatigissut maannaatuuttoq Erik Jensennimit allanngortinneqassappat isumaqatigiinninniaqqaarusupput piffissamilu pissanganartumillutik naalikkersuisooqataasut oqaatigaat. Jens Frederik Nielsen, demokratet siulittaasuat, ullumikkut aatstassanut inussissarsiornor mullu naalakkersuisuuq, taasumadu siumumi siulittaasunngortoq ullaaq naapippaa. Ulla inussiarnersumik, oqaloqatigiippugut siulittaasnu taarlu, taaval siulersuisuunern ilanngut tullersortigi marlu. Ulla oqaloqatigiilluarpugut. Naalakkersuisuni ilaasortani quliusuni demokraatit pingasunik naalakkersuisuutitaqarput siumup siulittaasortaava siulersuisuunerillu nunatta naalakkersorneqarnera allanngortinniarlugu aalaangeriaanaaput naalakkersuisoqatigiilli isumaqatigisutaat allanngortineqassappat demokraatit siulittaasuat isumaqatigiinninniaqqaarusuppoq tassorunam neriuppu attatiinnarsinnaassagippun kisia aam eqqumiissangila siulittaasnutaa aqqunutaa eqqarsaatialu qinigaasimassappat kisia una tungaviinnartariaqarparput maannakkut isumaqatigissuterpartii akornanni attanneqassaso taannalaam kaammattuutiirusunnarpo kisia taamaassanngippat soornum oqaloqataanissatsin ismaqatiinniarnernutaan piaqersimagu kinaassisarsiniaqqaartussaa naalakkersuisut allaffiisa ilaanut allamut nooriarta tamaanniippoq nunattaqitornaasa siulittaasuat aamma naalakkersuisoqataasoq siumumi siulittaasup siulersuisuunerillu nikinnerat naalakkersuisoqatigiinut kalluaasanersoq vittusquyaakitsup pissanngatigaa pissanganarpoq soonam siumu siulittaasortaainnarnan kisian siulersuisuunertaarpunutaani taula ataatsimersuarnerminni oqaajartuutigiumaagassa taakku naalakkersuisooqatigiinnerma qanu kalluissinersu taanna piffissami aggersumi nalilersugassunu ilaasussaama pissanganarpoq tamassikilluaratsi Naalakkersuisoqatigiimmi isumaqatigisutaat 2022 tungaanut atuutussaavoq taasumalu ilaatsigut imarisaasa annertuut ilaat nunattaqitornaasa angorusukkaluarpaat suliya ilaannakorto imaluunnit naammassinngitso iparaannassalluu taanna kissaatiginanngila demokraatillu Erik Jensennimut kaamattuutissaqarput инериартортитсин аннертоо ингерлавоо сулегатигиллуарпуу аамма тааннал тунгавиалу сулииннассууун аллангортоқарниарпалли сиулиттаасуан нутаа аллангортитсерусуппат таанна апуусақассаюннарсиор тассанил исмаратигиниарнерну таангаллаттариқассаллути Эрик Jensennip наалаккерсуусууоққатигиит татигалугит уллаақ манна атаатсимеэқатигисималлугит оқаатигаа наалаккерсуусуллу сиулиттаасуат Ким Килсен Simu ulluinnarni aqutsisut peqatigaluit aamma ataatsimeqatigisimalluu Erik Jensennimi koordineerimut oqaatigaa Aasianni niviarsiaraq aqqanilinni ukiulik tallimanngornermut unnuaani angerlarsimaffiata ungasinngisaani toqqungasoq nassaarineqarpoq pisoq pillugu pinerluttoqarsimasinnaanera politiitsuli mattussinnaangilaat toqusullu timaanik misissuisartoq misissuiartorlutik ullumi tikipput Niviarsiaraq aqqanilinnik ukiulik tallimanngornermut unnuaanni aasianni toqungasoq nassaarineqartoq pillugu politiit suli misissuippuut Suliarsuli misissuiffigaarput suliarlu pinerluttoqarsimasinnaaneratut pasinaatilittut suli isigaarput
Niviarsiaqqapsumik toqqutiqarsimanera akissutissarsiniarlugu pulitsiit toqqusutimaanik misissuisartunik tanmakkiminngaanniit aasiannut ullumi marlungornermi tikisittipput. Toqqusutimaanik misissuisartut tanmakkimersut aasiannut ullumi marlungornermi tikissapput. Niviarsiaqqallu sumik toqqutiqarsimisinnaanera aqau misissussavaat. Politiit tällimangommalli ilisimannittussarsiorlutillu takunnissimasinnaasussarsiorput. Innuttaasunillu saafiinnittoqarsimasoq kelaallit nunaanni politiit aama ilisimatittissutigaat. Saafiinnissutit arlaqartut innuttaasunit pissarsiaraagut. Aasianni innuttaasut suliamut attuumassuteqarsinnaasunik paasissutissaateqarunik politiinut oqarasuatikkut 7044 mut nunaaqutarlu sisamap kingorna 7014 ortaformut sianissasut politiit kammattuipput. Heidepot Greenland nimi ukiuni qulingiluani pisortaasimasoq Nils Thompson pisortaayunnaarpoq. Heidepot Greenland nimi lu pisortangortoq tassaavoq 2012 milli aningaasiqarnermut pisortaasoq Erik Sivertsen. Heidepot Greenland nimi siulersuisuni siulittaasup Johan Wiglesen nip pisortaasimasoq tunniusimalluni sulilluarsimaneranut qutsavigaa pisortangortullu ukiorpaalunni sulereersimasoq sulilluarnissaanit tissaallugu. Erik Sivertsen nipsuliassarnutaaq qilanaarilugu koonnaarmut oqarpoq suliaq imaannaangitsoq illoqarfimmullu ilulissanut sunniutai pitsaasut nangissalluit aamma ilanngullu oqaatigaa. Louise Lønge Bertelsen Arctic Circle businessimi pisortatuttaamaatissaaq. Louise unammillernartunik nutaanik kissaateqarluni Arctic Circle businessimi December naanerani pisortatut suliunnaassaaq. Arctic Circle Business qeqqata kommuniani inusutissarsiortunik aallarnisaasunik deqornarialerisunillu siuarsaanermik aallussaqarpoq maannalu pisortatuttunuartussanngortoq Louise Lønge Bertelsen ukiortnutaamiit sisimiuni kafeemik aallarniissaaq tunuarnissaalu Arctic Circle Business siulersuisuisa uqqueqaat atorfillu qanittukkut inuttassarsiunerassasoq aamma tusagassiutinut nalunaarutigaat. Nunatsinni kraftimik nappaateqartut misissorneqartarnera tivisuallaartarpoq tamannalu kraftseqartunut ajortumik kingunaqarsinnaasartoq nalunaarusiaminu taameerserpoq nalunaarusiarnutaaq ippassarsaqqummiunneqartoq den danske instituts for folkesundhed imit peqqissutimut naalakkersuusoqarfiksinnerlugu suliarneqarpoq inuit kraftimik nappaateqartut 150 sit nalunaarusiornissamut misissuinermi malinnaavigineqarput taakkunani arnat affaat peqqinissaqarfimmut saaffiininnerminniit aggwaqatigisillugu ullut ortafiassit iluanni nappaataat suususersineqarpoq angutini aggwaqatigisillugu ullut suufiassiusut arnallu misissuinermi peqataasut 25% nappaatip suususersinissaat atungaanut ulluni hunnoruju ortahalfumsini utaqqisimapput angutini 25% saa nappaammik suususersineqarnissaanut ulluni 228 ni utaqqisimallutik taakkuinnaangillalli peqqinissaqarfimmut saaffiinneqqaarnermiit minniit nappaatip suususersineqarnissaanut arnat quliugaangata ataaseq ulluni 374 ni utaqqisimasoq angutillu quliugaangata ataaseq ullut 353 situngaannut utaqqisarsimalluni tassa nappaatip suususersineqarnissaanut ukioq ataaseq sinnerlugu ilaatigut utaqqisarsimasut misissuineraat takutippaat tamanna pitsangorsaavigineqartariaqartoq peqqissutsimut naalakkersuusoq anna Wangenhain oqarpoq ismaqarpung pitsangortariaqartseq ullusiulleq imalun ullu taana misigigaani timim allanngutiqartoqartoq nakorsiarnissaq pisariaqarpoq tassan taaran pisariaqarluinnarpoq kiffartuusisup paasissagaanalussanagulu suut apeqqutit qaqilertorneqartariaqartut matumatuinnarnau kisianni apersorlugu erlukkut inagiluugarsuukkullu krafteqarnerlutik misissortinnissaminnu utaqqisut katilluit maannakkut famunneruut missaaniipput taakkulu aamma aqayaqqukkut krafteqarnerlutik misissortinniartut piffissami aggersumi immikkut iliusiqarfiineqarnissaat naalikkersuisut aliangiummassuk aningaasannut inatsimmi katilluit 8,2 miljooni koronit ukiunu sisimannut tulliuttunut immikkortineqarput
Nunatinni inuit famornoriut missaanniittut erllukkut inalugarsuakkullunniit krafteqarnerllutik ukuqinnguartaatit atorlugit misissortinnissa minnut maannakkut utaqqipput ukua immikkut erllukkut inaluarsuakkullu kraftimmisissortittaajaqartut famornoi missaan amerlassussaqatnaatorsuutiineqarput qinnguartaatillu uku nuummi ilulissaniluk kisimi maanna pigineqarput qaqortumilu tasiilami kiisalu sisimiuni aappaagu februarimi qinnguartaateqalissasoq annavaangenheimip oqaatigaa qinnguartaatinullu nutaanut aningaasanut inatsimmi aningaasat 8,2 miljooni koruunit immikkoortinneqartut ilaatigut atorneqassasut aamma oqaatigaa Tässumi fitangallasme fitsik ungesinnegu, misi sotsikiatsot sinnää sannaa tässän siunattaava. Nekossellu immikkut irisimäsellit erlukkut inelukassuekkullu kraftimik suussusassi sinnääsut killakammata. Nekossemik etäätsimik pekkissäasun illu pingasunik idurissänyt kakottumullu angarasaktussenik äppäägu etofinitsitsi sokessaa. Tämärillyt äämä pekkinitroning ingöpnäppasme vissuin ulluinnan ingallettinam kelluängitsimik aakeisyys kassinnää sellitä. Tääkkuseni etsikut pekkissääsynik pikkorissartsitsi sokattarnissäänyt äningääset etonnekannissäät näätsorsuutäävok. Pikkorissartsitsinissä mullu sydiniutit määnne ingallennekadarut tohlutik. Sydisoriset pikkorissannekannammikkut teimääpok kraftsip suusinnäänärän äpersuinnammikkut idää. Pikkorinnerisinnääput sääfikinnissyt kattokaraangattaava iluam idää. Oqalaqatigiinera apersuinerillu ingerlannaqartarnissaa pingaarutiqarpu. Taamaariornikkullu erlukkut inaluarsuakkut aqajaqqumikkullu krafteqartut nappaataasa suussuserssiaartalernaqarnissaat neriuutigineqarpoq. Taakkua aariangersimavarput immikkut ittumik iliusqarfigissalli pisaajaqarluinnarmat kisitsisi taakkua apparsarnissaa taamatul suussuserssinissam siusinaartumik paasinninnissa Nelinginnetsi iniip iniinaran nelikassinnaaria taasammat. Erlukkulli inaluarsuakkut aqajaqqukkullu krafteqartut ukkatarineqarnerulernissaannik immikkut ittumik iliuseqarnissap kraftimik allamik nappaateqartut ukkatarineqarunnaarnerinik isumaqanngitsoq peqqissutsimut naalikkersuisoq nassuiyaavoq. Maam imaangila immikkut ukua ukkatarin ninneru kingunerissagaa allat ukkatarineqarunnaasas taammaangila ukua ääreängersimäsimik ataavartumis ataqatigiissaarinerit kraftimut tamannut assigiittumik periusissiortoqarnissaa aam suliniutigisatta ilagivaat qaqortumi tasiilami kiisilusisimiuni februarami qinnguartaasiisoqareerpat tasiilamut sisimiunullu immikku ittunik ilisimasilinnik tikittoqartarumaarnersoq piffissap takutikkumaaraa annavaanginheimip ilanngullugu oqaatigaa Denmarkimit nunatsinnut sikittunut piumasaqaatit sukaternerqarqipput taamaalillunni nunatsinnut sikittut qanermut kiinnamulluunnit assiaqutiqarsinnaanissaannut piumasaqaatit aqagumit sukinnernerulissapput naalikkersuisummi kalaallunnaannut nunatsinnalu angalenermi nalunaarunu taaq akueeqqammeraat naalikkersuisut nittartakkaminni uulimut paasissutissiipput avataanit nunatsinnut angalasunut qanermut imaluunni kiinnamut assiaqutiqarnissamut piumasaqaatit nutaat aqqanermarlunnik sinnerlugillu ukiulinnut pingasunngorpamiit tassa aqagumiit atuutilissapput tikittut simmisartumi simmisartoqarfimmilu qanermut imaluunni kiinnamut assiaqutiqaannaratik aamma najugarisaminnut apuunnissatungaanut qanermut kiinnamulluunniit assiaqutiqartarnissaat piumasaqaataalerpoq tikerlaat pingaarnertut najugarisaminniinngikkunik inunnut allanut suumiiterit ataalluut qanitsigissagunik qanermut imaluunni kiinnamut assiaqutiqarnissaat piumasaqaataalerpoq aatsaallu koronavirusimut misissortissimanermi tunillatissimanginnerlu uppernarsarneqarpat piumasaqaatit atuukkunnaassapput tikereernermi koronavirusimut misissorteqqissimanginnermi aatsaat ullu fiortnit ingerlaraernerani ersiuteqanginnermilu assiaqutiqarnermu piumasaqaatit atuukkunnaassapput Tavaru allarluginnarmut saassaagut ammartakkat ullumikkumiit ammarneqartarmata ullup nalliussinissaa meeqarpassuit qilinaarisimassavaat
unari annak allarluinnarmik qinanaarisaqarsimasoq takusaqarfigilaassaqarput aarnar pineqartor tassaaroq paneeqarsistaimuunk taanna ullumikkut maanga piskorpeqarfimmut suliartorngaarpoq aatsaallu ullumi tissinpaat aattaqqaataat aattarnerpigalugu suliartorami padasitut annoraarsuani aatsaat puujarpaa sulilu piskorpitut annoraarsuartaaraniluunniit paneeqqap ukiunifammutsiuni piskorpiusimasoq Sofia Petersen kingoqaarlugu nunatsinni ilagiit lutseriqkuusut qullersaaffigileqpaai tamaalilluni nunatta piskorpeqarfik 1993 tamakkiisumik akkusussaaffigilermaguli pingajussaanik piskorpertaarpugut pisarnertullu persuarsiortumik piskorpingornerani ivertitsiuqanngikkaluartoq piskorpingortoq qamuuna persuarsiorlunilu nuannaaqisoq ullumi naapipparput persuarsiorpunga kisia aamnuannaarpunga suriassa emännangittu aallartissinnangoratsi Tässä maanga illumut isertsernissa. Taavaru takorluukket aallavingarungit. Rinnakosaarutingin ikuusakkaru aallavingarungit. Suriassa aallartissinnaadaratsingin. Ullumikkom ullusi ulkannua toppi? Ulla koraruanut nuumipäräspikatsingarungit. Rinnakatsingippung. Pisortatsingortumik tamanu ersittumik aggersaanikuungilangut innuppassui ussatsinginnerussammata amma korona pissutsingalungu maleruaqqusanik malinnaaniarnermik peneraarsistaamun kip piskorpitut ivertsineqartussaagaluarnera amma korona peqqutigalugu maleruagassanik kalluarneqarpoq troning makrittammi amma nunani avannarlerni piskorpit ilaatigut peqataaffigisaannit ivertitsinissaq nuimpaap 22 ani pisussaagaluarpoq tamannali korona tunilutsineversaarneqarneran maleruaqqusat pissutigaluit piffissaligaangitsumut kinguartinneqaarallartoq piskorpeqarfimmit nanunaarutigaat tamakkuput ullumi marlungornermi nutaarsiassaatigut yuulliqqamata aallartimmat yuullerpalaartunik assinik nakhasiuteqassaagut qaqortumi uelimut assilisini takusinnaawarput illoqarfiup qeqqa yuullerpalaarluinnaleqersimasoq orpik ikereersimavoq qaammaqqutillu allat aamma ikereersimallutik yulliaarnissaanut ullut maanna 23 innanngorput aqagulu ullut 22 innanngorpata uagut nutaarsiasseeqqissaagut ulloqatorluarisiyuk yuullerpalaarluarisilu